Hello, ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantikon angni gitalgipa video-na. Nakem ripengrang, na·simang name hambamo. Aba Nokgipani ka·saachi nampengane. Ripengrang, da·alo na·simangna wai ong·jai jibasi viral-gipa video-ko ra·bataijok. Nakem ripengrang, da·alni video-de uan ong·aha normal sakgittam da·o namen viral ong·enga social media-o. Ora maini gimin viral ong·enga, iako na·simang niangpachina, dakema kan·dikbegipa video-san ong·gen. Iako na·simang skip ka·jake chu·gimik niangpachina na·simangko mol·molane. Video-ko niangna skangba, subangni channel-na gital dake re·baenga ong·ode, angni channel-ko subscribe ka·bo, aro notification bell icon-ko press ka·emna, all-ko select ka·e donako, jedakode na·simang angni upload ka·giparangko gital gitalko skang skang man·sona gita am·gen, aro na·simangna dakchakskana nanggenchim ong·ode, na·simangna comment-o chanape donaibo, na·simangko salgipino niatskana man·aigen ne. Ripengrang dakemna, aro na·simang video-ko namnikgenchim ong·ode, like dakgipako su·dapatna gualpajachina ine na·simangko mol·molane. Ripengrang, hai, da·alni kan·dikbegipa video-ko joljol niangna mo, ripengrang. Wow, namen ga·suengamo. Ripengrang, dakemna aro una bate ga·subatgipara, ua ku·skon dake ra·gipasa ga·subatengamo. Maikon ra·engachimade ma·siatna gita man·ja, na·simangna comment box-o janapatpachina. Dakemna aro bisongni video dongpenga, iako joljol niangna mo ripengrang. Hai. Ripengrang, da·ororoni nomilrangde ginting gita wal·kua watgipakoba jakkalengjokmo, aro indakemna ginting gita wal·kua watnaba changa mo, ripengrang. Indakemna ia nomil sakgittam ginting gita wal·kua watna changani gimin an·tangko namen ong·nikengahon mo, uni gimin video ka·pilesa ginting gita wal·kuako wate mesokenga an·chingna mo. Indakemna saoba nomil bi·sarang angni video-ko nienga ong·ode, na·simangde indakgiparangko ka·panabene. Aro saoba indakgiparangko ka·genchim ong·oba, na·simang an·tangni ginting gita wal·kua watna changani gimin camera-ni mikkango, mobile-ni mikkango iarangko dakpanabene. Chinga viral ka·giparangde iarang video-ko man·sode chade viral ka·aigenne. Ja·mano chingko mamungkoba inna gita man·jawa na·simang mo. Jerangan ginting gita wal·kua watengachim aro jerangan ong·ai ong·jai jibasi dakengachim, darangba mamungkoba inna man·jawa mo. Chade viral ka·gipade viral ong·gipa video-kode ra·baegen, je dakeba mo. Ripengrang, da·alni kan·dikbegipa viral video-de anga iakosan na·simangna ra·baia. Indakemna, saoba angni channel-na gital dake re·baenga ong·ode, angni channel-ko subscribe ka·bo, aro notification bell icon-ko press ka·emna all-ko select ka·e donatbo, jedakode na·simang angni upload ka·gipa video-rangko skang skang man·sona gita am·gen mo. Ripengrang, na·simang angni channel-o ong·ai ong·jai jibasi viral ong·gipa video-rangko man·aigen, je jatniba ong·ja maina, gimik jatnikon man·aigen ne. Ripengrang, aro na·simang angni content-ko jakkalna sikgenchim ong·ode, na·simang jakkalna gita man·aigen. Aro indakemna na·simangna dakchakskana nanggenchim ong·ode, angna comment box-o janape donangbo, aba salgipino na·simangko niatna gita man·skaigen ne. Ripengrang, indakemna ripengrang, na·simang video-ko namnika ong·ode, bilsa mamang like dakgipako su·dapatpachina, dakemna like-ko su·dapande, mamungba bon·anggni chon·anggni ong·ja mo. Ripengrang, to ripengrang, da·alni kan·dikbegipa video-de iasanjok, nisoenggipa sakantikon angni gisik ka·tong gimikchi mitele, da·alnade. Bye bye ripengrang.